Les conflits armés sont évidemment destructeurs pour la planète. Avec quoi peut-on s'attendre avec des températures qui seraient en hausse de 4 degrés? 4 degrés, c'est le scénario le plus pessimiste des experts du GIEC. Canicule qui devrait se répéter sous l'effet du réchauffement climatique. Inévitable pour la vie humaine en la contaminant de manière irréversible. On a franchi Inondations, incendies, les phénomènes extrêmes sont de plus en plus fréquents en France. Les scientifiques font le lien avec les dérèglements climatiques. Les extrêmes, évidemment, limites sont